Et si ta blessure n'était pas une erreur, mais une préparation silencieuse, tu as pleuré, tu as crié vers le ciel, et tu n'as rien entendu. Tu as cru que Dieu t'avait oublié. Mais si ce silence cachait un plan plus grand, un amour qui forme dans l'obscurité, une sagesse qui permet parfois la douleur, pour réveiller ce que rien d'autre ne pouvait réveiller. Ce message va te confronter à une vérité dérangeante. Certaines cicatrices ne sont pas la fin, mais l'appel. Tu comprendras pourquoi certaines prières n'ont pas été exaucées, et pourquoi ce que tu as vécu avait un sens, même si tu ne l'as pas encore compris. Dieu ne t'a pas abandonné, il t'a façonné. Reste avec nous si tu veux découvrir à quel cercle tu as déjà survécu. Et n'oublie pas de t'abonner pour revenir. Écris en commentaire. Je choisis la guérison de Dieu. Je sais que tu souffres encore. Peut-être que personne ne le voit. Tu souris, tu avances, tu fais ce qu'il faut. Mais au fond de toi, il y a cette douleur, silencieuse, persistante, injuste. Tu l'as peut-être cachée sous des années de routine, sous des obligations, sous des ça va automatiques. Mais elle est là, comme une écharde dans l'âme. Elle t'empêche de respirer librement, de croire vraiment, de faire confiance sans retenue. Elle parle quand tu es seul, elle revient quand tu es fatigué, elle murmure dans les silences. Tu sais exactement de quoi je parle. Une blessure ancienne ou récente, une trahison, une parole qui t'a brisé, un amour qui n'a pas tenu ses promesses, une prière restée sans réponse, un abandon, une absence, une violence déguisée, une injustice flagrante. Tu as prié pour que ça s'arrête. Tu as demandé que ce poids te quitte. Tu m'as crié « Pourquoi ?» Peut-être même « Pourquoi moi ?» Et je t'ai entendu, chaque mot, chaque larme, chaque soupir. Rien ne m'a échappé. Et aujourd'hui, je veux te dire quelque chose que ton cœur n'osait même pas penser. Et si c'était moi qui avait permis cette blessure? Pas pour te punir, pas pour te briser, pas parce que tu méritais le mal, mais parce que je vois plus loin que ta douleur. Parce que je construis dans l'invisible ce que toi, tu ne peux pas encore comprendre. Je sais. Ça te heurte, ça bouleverse ta logique. Tu voulais un Dieu qui protège, qui évite, qui empêche. Mais je suis aussi celui qui façonne à travers la douleur. Regarde le grain de blé. Il doit tomber en terre et mourir avant de porter du fruit. Regarde l'argile. Elle doit être broyée, travaillée, écrasée, avant de devenir un vase d'honneur. Je ne veux pas que tu souffres, mais parfois, je permets que quelque chose se brise, pour que tu sois reconstruit autrement, plus vrai, plus profond, plus libre. Tu ne le vois peut-être pas encore, mais ce que tu appelles faiblesse, moi, je l'appelle fondation. Cette blessure que tu caches, moi, je veux l'utiliser, non pas pour t'exposer, mais pour t'élever. Tu penses que c'est la fin, que tu es marqué à jamais, que rien ne pourra réparer ce que tu as perdu. Mais je suis un Dieu de restauration. Je ne rafistole pas, je recrée, je transforme, je redonne vie, là où il n'y avait plus d'espérance. Là où tu croyais que tout était fini, j'écris une histoire nouvelle. Et cette blessure fait partie de l'introduction. Elle n'est pas ton identité. Elle est le lieu où je vais déployer ma gloire. Ce que l'ennemi a voulu utiliser pour te détruire, je vais m'en servir pour te révéler. Et un jour, tu regarderas en arrière. Tu comprendras. Tu diras, c'était dur, mais c'est là que Dieu m'a rencontré.
Laisse-moi t'emmener là où tu n'as jamais osé y aller, au cœur de la blessure, là où je veux mettre ma main, là où je veux verser mon huile, là où je veux dire à ton âme, tu n'es pas oublié, tu n'as pas été abandonné, je suis là, depuis le début, même dans cette douleur. Tu t'es souvent dit que si tu avais eu plus de foi, tu n'aurais pas souffert comme ça, ou que si tu avais prié plus fort, crié plus longtemps, je serais intervenu plus tôt. Tu t'es peut-être même dit que c'est de ta faute, que tu as raté un signe, que tu as été puni pour quelque chose que tu ne comprends pas. Et avec le temps, ces pensées se sont infiltrées dans ton cœur, comme du poison discret. Tu ne l'as pas remarqué tout de suite, mais elles ont changé ta manière de me voir. Tu as continué à prier, mais ton cœur n'était plus aussi ouvert. Tu as continué à croire, mais une partie de toi s'est refermée. Comme si tu t'étais dit « Je crois, mais je ne veux plus espérer trop fort. » Parce qu'espérer, c'est prendre le risque d'être encore blessé, encore déçu, encore laissé sans réponse. Alors tu as adopté une foi prudente, une foi discrète, une foi raisonnable. Mais ce n'est pas cette foi-là que je t'ai donnée. Je ne t'ai pas créé pour une vie religieuse tiède. Je t'ai façonné pour un amour brûlant, pour une confiance enfantine, totale, pure. Mais je comprends, je vois d'où vient cette prudence. Elle est née de ton instinct de survie, de cette fois où tu as tant attendu, et rien ne s'est passé, de cette autre fois où tu t'es mis à nu devant moi, et tu t'es senti seul, de cette prière pleine de larmes, qui est restée suspendue dans l'air. Alors tu t'es protégé, tu t'es blindé, tu as gardé les apparences, mais tu as fermé l'accès à la partie la plus vulnérable de ton cœur. Et pourtant, c'est là, précisément là, que je veux entrer. Pas dans tes façades, pas dans tes réponses bien construites, mais dans cet endroit fragile, nu, authentique, celui que tu n'ouvres à personne, même pas à toi-même. Tu crois que ta douleur est un problème, mais pour moi, elle est une porte. Ce que tu veux fuir, moi, je veux l'habiter. Ce que tu veux oublier, moi, je veux le guérir. Tu pensais que le chemin vers moi passait par la force, l'assurance, la perfection. Mais non, c'est par la brèche que je passe, c'est par la faille que je te rencontre, c'est par la fracture que la lumière entre. Mon enfant, ne cache plus tes blessures, donne-les-moi, même si elles saignent encore, même si elles te font honte, même si elles te semblent insignifiantes ou trop anciennes. Je ne suis pas venu pour les forts, je suis venu pour ceux qui tombent, ceux qui pleurent, ceux qui doutent. Et toi, je t'ai toujours attendu, là, juste là. Tu veux savoir ce que moi, ton père, j'ai vu ce jour-là, ce jour où tout s'est effondré en toi, où tu as quitté cette pièce, le cœur battant, incapable de respirer, les larmes retenant leurs cris pour ne pas déranger les autres. Moi, je n'ai pas vu une personne brisée, j'ai vu mon enfant, écrasé sous un poids qu'il ne comprenait pas, mais toujours debout. J'ai vu la force au milieu de la faiblesse, le courage dans le silence, l'amour, même dans la confusion. Tu ne t'en souviens peut-être pas, mais ce jour-là, tu m'as parlé, pas avec des mots, mais avec ton regard, ton soupir, ton repli. Et moi, je t'ai entendu. Tu pensais être seul, mais ma main était sur ton épaule. Ma présence remplissait la pièce, même si tu ne la sentais pas, même si tout te criait l'abandon. Ce que tu appelais absence n'était qu'un moment de silence sacré,
une pause entre deux actes, un vide qui prépare le plein. Laisse-moi te raconter l'histoire d'une femme. Elle s'appelait Anne. On se moquait d'elle parce qu'elle n'avait pas d'enfant. Chaque année, elle montait au temple. Chaque année, rien ne changeait. Son ventre restait vide. Son cœur se serrait. Et un jour, elle n'a plus supporté. Elle est tombée à genoux. Elle n'avait plus de mots, juste des lèvres qui bougeaient sans voix. Et dans ce moment-là, que les autres prenaient pour de la folie, moi, je l'ai entendu. Et je lui ai répondu. Toi aussi, tu as vécu ce genre de moment où personne ne te comprenait, où même ceux qui t'aimaient n'avaient pas les mots, où tu n'avais plus envie d'expliquer, plus la force de justifier. Tu voulais juste que ça s'arrête. Tu voulais que je fasse quelque chose, et tu n'as rien vu venir. Mais ce n'était pas le silence du désintérêt, c'était le silence de la gestation. Comme un enfant dans le ventre de sa mère, invisible, mais bien vivant. Tu ne le vois pas encore, mais dans les coulisses, j'étais en train de former quelque chose de grand, quelque chose de profond. Je t'ai laissé traverser ce désert, non pas pour te punir, mais pour que tu y rencontres ton vrai nom, celui que je t'ai donné, celui que les hommes ont voulu t'enlever, car c'est dans la douleur que le mensonge se casse. C'est dans le feu que l'or se purifie. Ce que tu as vécu, je ne l'ai pas oublié. Ce n'est pas un détail, c'est un chapitre. Et ce chapitre-là est saint. Tu veux le rejeter. Moi, je veux l'intégrer. Tu veux l'effacer. Moi, je veux l'utiliser. Tu veux l'oublier. Moi, je veux te le raconter autrement, avec mon regard, avec mon amour, avec ma vérité. Parce que tant que cette blessure n'est pas honorée, elle continue de parler à ta place. Mais si tu me la confies, je ferai d'elle un témoignage, une semence, une source. Je transformerai ta peine en parole, ton silence en chant, et ta chute en élévation. Mon enfant, tu n'es pas seul dans cette douleur. Tu fais partie d'une longue lignée d'âmes blessées que j'ai choisie pour porter ma lumière. Tu crois que ta fracture te disqualifie, mais moi, je te dis qu'elle te rend semblable à ceux que j'ai utilisés pour changer le cours de l'histoire. Regarde Joseph, vendu par ses frères, trahi par les siens, oublié dans une prison. Il aurait pu croire que tout était fini, que son rêve s'était éteint. Et pourtant, c'est dans la trahison que j'ai planté la graine de sa destinée. C'est dans la fosse qu'a commencé le chemin vers le palais. Ce que ses frères avaient voulu pour le détruire, moi, je l'ai retourné pour sauver des nations entières. Regarde David, oint comme roi, mais rejeté, poursuivi, caché dans des grottes. Il pleurait seul, sans refuge, sans certitude. Il criait vers moi dans ses psaumes. « Pourquoi m'as-tu oublié ?» Mais je ne l'avais pas oublié. Je formais en lui un cœur selon le mien. Je l'arrachais à ses illusions pour l'ancrer dans mon amour. Et un jour, ce berger méprisé est devenu un roi de justice. Regarde Pierre, lui aussi a chuté. Il m'a renié. Il a pleuré amèrement. Il s'est cru indigne. Mais c'est à lui que j'ai confié l'Église, parce qu'il connaissait la fragilité humaine, parce qu'il avait pleuré ses fautes, parce qu'il savait ce que c'est d'avoir besoin de grâce. Et regarde mon fils, regarde Jésus. Il a été méprisé, rejeté, battu, incompris. Il a crié sur la croix, « Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné ?» Oui, même lui a connu ce silence, ce vertige, cette douleur sans explication. Mais c'est par ces blessures que vous êtes guéris.
Tu vois, ce que tu vis n'est pas un échec spirituel, c'est une participation à mon mystère. Ce n'est pas une punition, c'est une préparation, pas un rejet, une révélation. Si je permets la douleur, ce n'est jamais sans dessein. C'est pour creuser plus profond, pour purifier ce qui était mêlé, pour que ta foi ne repose plus sur tes émotions, mais sur ma fidélité. Je sais, tu voulais que ce soit plus simple. Tu voulais un chemin sans larmes. Mais ce que je construis en toi vaut bien plus que le confort d'un voyage facile. Je suis en train de faire de toi un sanctuaire, un temple vivant, un refuge pour d'autres cœurs brisés, et un jour, tu ne parleras plus seulement de ta blessure, tu parleras de ce que j'en ai fait, de ce que tu es devenu à travers elle. Tu parleras d'un Dieu qui ne fuit pas la douleur, mais qui s'y rend présent, d'un Dieu qui ne pense pas à la hâte, mais qui restaure en profondeur. Tu seras témoin de ma tendresse dans les larmes, de ma puissance dans les failles, de ma gloire dans les cicatrices. Alors maintenant, respire, doucement. Laisse ton cœur se détendre. Tu n'as rien à prouver, rien à cacher, rien à mériter. Je ne suis pas venu t'interroger, je suis venu t'aimer, là où tu es, exactement comme tu es. Et si, pour une fois, tu cessais de vouloir comprendre tout de suite, si tu me laissais juste t'aimer dans le silence, dans l'inachevé, dans la faille, laisse-moi poser ma main sur ce point sensible. Ne résiste pas, tu n'as pas besoin d'avoir les bons mots, ni les bonnes émotions, ni la bonne attitude. Tu n'as qu'à me dire « Seigneur, voici ma blessure, je te la rends ». C'est tout, c'est suffisant. Je ne demande pas une prière parfaite, je désire un cœur sincère, une ouverture, même minuscule, un oui timide, un soupir de confiance. Tu crois que tu dois te relever d'abord pour venir à moi, mais non. Viens tel que tu es, à genoux si besoin, avec ton désordre, ton incompréhension, ton mélange de foi et de doute. Et laisse-moi faire le reste. Laisse-moi te montrer que je suis fidèle, même dans ce que tu ne maîtrises pas. As-tu déjà, ne serait-ce qu'une fois, pleuré dans ma présence sans rien dire? As-tu déjà osé ne pas me prier, mais simplement rester là, brisé? Si tu savais comme ces moments sont précieux à mes yeux, comme ils sont sacrés, comme je m'en souviens, ce ne sont pas tes réussites qui me touchent le plus, ce sont tes abandons, tes silences confiés, tes nuits de larmes déposées à mes pieds. Alors aujourd'hui, je te propose un pas, un petit pas. Écris ton fardeau, confie-le-moi, dis-le, même à voix basse, même sans force. Dis, Seigneur, je te rends cette blessure, et nomme-la, pas pour la raviver, mais pour la confier. Cesse de la porter seule, cesse de faire semblant. Laisse-moi porter avec toi. C'est pour cela que je suis venu. Et si tu as peur, dis-le aussi. Je ne suis pas choqué par ta peur. Je ne suis pas en colère contre tes hésitations. Je suis un père, pas un juge. Mon amour ne se mesure pas à ta capacité de faire confiance. Il se mesure à ma capacité de ne jamais t'abandonner. Je suis là. Tu n'as plus à fuir. Tu n'as plus à cacher. Tu n'as plus à t'expliquer. Il te suffit de t'ouvrir, et je ferai le reste. Et toi, dis-moi, as-tu déjà porté une douleur si longtemps que tu en as oublié son origine? As-tu déjà caché une blessure si profondément qu'elle est devenue une habitude, une manière d'être, une partie de ton identité? Dis-moi, y a-t-il en toi un silence que personne n'a jamais entendu, un cri jamais exprimé,
une peur que tu n'oses même pas nommer. Tu n'as pas besoin de me répondre maintenant, mais je t'invite à le faire, peut-être dans un commentaire, peut-être dans une prière, peut-être dans un murmure ce soir, seul dans ta chambre. Mais parle-moi, même si ce n'est qu'un soupir, même si ce ne sont que des larmes. Sais-tu que d'autres vivent la même chose que toi? Que cette vidéo n'est pas tombée par hasard devant tes yeux? Il y a une résonance invisible, une chaîne de cœurs blessés, reliés par la même soif, être compris, être aimé, être restauré. Et c'est pour cela que je t'ai amené ici, pas pour t'informer, mais pour te toucher, te rejoindre, te rappeler que tu n'es pas fou, tu n'es pas faible, tu n'es pas seul. Alors maintenant, fais un pas pour moi, pour toi, pour les autres, pour ceux qui liront ton commentaire et y verront une lumière. Dis, moi aussi, j'ai été blessé, moi aussi, j'ai douté. Mais aujourd'hui, je choisis de croire que Dieu peut en faire quelque chose de beau. Quand tu fais cela, tu deviens un canal, un témoin, une étincelle pour d'autres. Tu ne racontes pas ton malheur, tu offres ta lumière. Tu ne pleures plus pour toi seul, tu ouvres un espace pour que d'autres guérissent avec toi. Tu crois peut-être que ton histoire est banale, ou qu'elle est trop lourde, trop confuse, trop honteuse pour être racontée. Mais regarde, même ton silence a du poids ici. Même ton regard attire mon attention. Même ton souffle fatigué, je le prends comme une prière. Tu n'es pas un échec, tu es un chemin, une porte, un signe. Et même maintenant, à travers ton écran, je suis en train de t'entourer, de t'envelopper, de te rassurer. Ce n'est pas trop tard, ce n'est pas fini, ce n'est même pas le milieu, ce n'est que le début. Et si cette blessure devenait l'endroit précis où je fais naître quelque chose de neuf, et si ton commentaire devenait une réponse pour quelqu'un d'autre, et si ton aveu devenait un écho de libération, dis-le, même brièvement, même en secret. C'est dans l'offrande que commence la guérison. Mon enfant, regarde-moi, là, au-dedans, pas avec tes yeux, mais avec ton cœur. Regarde, je suis encore là. Je ne t'ai jamais quitté, même au plus fort de la tempête, même dans l'incompréhension, même dans le vide. Tu ne me sentais pas, mais moi, je te portais. Tu pensais tomber, mais c'est dans mes bras que tu t'écroulais. Et maintenant, écoute, ce n'est plus la douleur qui parle, c'est moi. Je suis celui qui refait toutes choses, celui qui change l'eau en vin, le deuil en danse, les larmes en semences, et je veux refaire quelque chose en toi. Pas une version améliorée, non. Une vie nouvelle, un cœur nouveau, une façon de marcher qui ne soit plus dictée par le souvenir du mal, mais par l'espérance du bien. Aujourd'hui, je te dis, tu n'es pas ta blessure, tu n'es pas ton passé, tu n'es pas ce qu'on t'a fait, tu es ce que je dis que tu es. Tu es aimé, tu es choisi, tu es attendu. Et ce que tu vis maintenant n'est pas un point final, c'est une virgule, une respiration dans une phrase que moi seul suis en train d'écrire. Alors, marche avec moi, même lentement, même tremblant, mais ne reste plus figé dans cette douleur. Prends ma main, pose ton front sur mon cœur, respire et laisse-moi chanter sur toi ce chant ancien, ce chant éternel, ce chant que je murmure depuis toujours. Tu es à moi, tu es précieux, tu es restauré. Et souviens-toi, cette blessure que tu pensais être une fin, je l'ai transformée en seuil.
et sur ce seuil, je me tiens, et je t'appelle à entrer, pas dans la religion, mais dans l'intimité, pas dans l'effort, mais dans la grâce, pas dans la performance, mais dans la présence. Si ce message a parlé à ton cœur, ne le garde pas pour toi, partage-le. Écris en commentaire ce que tu choisis de remettre à Dieu aujourd'hui. Même un mot suffit, même un soupir, car ton témoignage peut être la clé de quelqu'un d'autre. Et n'oublie jamais, ce que l'homme a utilisé pour te blesser, moi, je vais l'utiliser pour guérir d'autres. Tu verras. Ce que tu vis n'est pas perdu, c'est en train de porter du fruit. Je t'aime et je ne cesserai jamais de t'aimer, ton Père.